Tere lugupeetud aiatehniku huvilised. Kindlasti on teil kodudes ette tulnud näiteks kiviparketi ja terrassipesu. Ja me kõik teame, kui ebamugav on näiteks terrassipesta kõrgsuure pesuriga, kus vesi lahmub igale poole laiali. Kärkeril on selle tarvis välja töötatud spetsiaalsed pinnapesurid, mis on just mõeldud siis nii kiviparketi terrassi, kuid samas ka fassaadipesud. Pinnapesuri eelis on see, et survejuga on sama tugev kui näiteks survepesuril, kuid vesi ei pritsi laiali. Pinnapesuri tööpõhimõte seisneb selles, et tivikule on asetatud kaks tüüsi, mis on asetatud siis nurga all. Ja vee jõul hakkab see tiivik siis pöörlema. Lisaks sellele T450 ja T550 on olemas ka nurgatüüs, mis puudub tegelikult T350. Lisaks sellele on pinnapesuril võimalus muuta ka survetugevust. Näiteks puitterrassile on soovitatav väiksema survega läheneda ja kiviparketile võimsama survega. Isenesest pinnapesurit töökorda seada on äärmiselt lihtne. Kõigepealt tuleb paigaldada juhatoru ja see fikseerida. Juhatoru koosneb kahest osast, et seda hiljem kergem ladustada oleks. Nii. T550 on võimalus kasutada ka pesuained. Selleks on külge pandud Plug & Clean pesuaine dosaator. Pesuaine isenesest käib siia külge ja kogu lugu. Pesuaine kasutamist saab reguleerida siis spetsiaalse doseerimisnupuga. Järgmisena paneme külge siis ka survepesuri toru püstoli, mis siis fikseerime samamoodi nagu ka joatoru. No nii, ja proovimegi siis nüüd terassi pesta. Vastavalt puiterassile seadistame siis tüüsid õigele kõrgusele ja proovime pesta. Lisaks sellele on pinnapesuri ideaal nabimees ka kiviparketi pesuks. Selle tarvis kõigepealt tuleb seadistada tüüsid õigesse asendisse ja alustada tööd. Pinnapesur on koduses majapidamises hea abimees, kellele võib alati loota.